Wakuba alisapheli nangoku. Amen. Phela uThixo onidalileyo. Amen. Yabo le nyama ngengekho if uThixo ebengandithandanga. Hallelujah. Amen. Because baninzi onabizwayo nguThixo. Amen. Behlulaka endleleni. Amen. Abanye bathi bekhona engathi abekho. Amen. Abanye bathi sebekhona kodwa baphinde bajika. Amen. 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 That is why ngokuthi bambale ngabatheni abakhethiwe. Abakhethiwe. So xa ubona wena ukhethiwe uThixo sufuna uba yaba azosuzumela izitulo. Amen. Phakame ngokuthi bazoshunyela. Amen. Amen. Uzonze konke kaThixo ngoba inkonzo yakho. Amen. Ayokwenza kamfundisi ayobandla kamfundisi ibala kaThixo wakho. Amen. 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 Ungathi xa engekho umfundisi ebekathi nenkonzo ayikho. Amen. Ngathi xa umfundisi engazuba khona ebekathi nenkonzo ayikho. Amen. Amen. Hlala uyazi phi? Engqondweni. Ngoba sifundela eBhayibhileni xa ithi inkonzo yaphi? Iyasengqondweni. Akamkela ufike yaqhubeka la nkonzo. Amen. Amen. Lo umsebenzini yaqhubeka la nkonzo. Amen. Uphakwa yaqhubeka la nkonzo. Amen. Lo umsesitratweni yaqhubeka la nkonzo. Amen. Lo uhamba nawabantu yaqhubeka la nkonzo. Amen. Ngeke so zithi ngawuzithi ne-stress. Amen. So zithi ngawuzithi nesiyalo. Amen. So zithi ngawuthi uxoxe into mawuyenze. So zithi ngawuzithi isithukuthezi. Amen. Wandethu. Amen. Amen. Because usacrificeile bobomi bakho. Amen. Ngenxa kaThixo wakho. Amen. Walena ntoni? Amen. Inyamezelo yophinda. Amen. Ithandazelo yophinda. Amen. Libe phinde lingaqhaleli kwanto ivele izithandazela zonke izinto. Amen. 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 Inkosi engqondweni ikubangela uba apho ukho uyazi uba mna ndinoThixo. Amen. Awulindi uba kubekho umuntu othi wena ngokaThixo wena unoThixo. Amen. Amen. Pawulos bashumayela abantu noFilipu bathi xa bengena kwenye ingingqi kodwa yabona lapha ngabe kathi inkosi enyangweni apho. Amen. Bathi beqawe siyayazi lethe lo mntana. Sekutheni khona zasiqala ngokwakhe ngoba siphile. Amen. Izawuva ngayo. Amen. Ayekho ke lo mntana. Nawothi Pawulos avele waqonga abantu abadimoni. Amen. Umbeka izandla athi Sathana phuma kuye. Amen. Aphuma idimoni. Amen. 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 Yena wayekhetha into right, wayekhetha into eyiyo, but umoya ohamba naye engumoya kaThixo, engumoya wemilusi. Amen. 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 uPawulos ngoku akalinde bokuqala bekhona iworship, bekhona iMC, bekhona imithandazo, bekhona ipraise and worship, uqala ukuthandaza before waqomba okay inkonzo yaqhubeka ngosiyabe esithandele into ngizali chayinayo phambi kwethu iyabe ngona phambi inkonzo yaqhubeka wafe wayibeka izandla. Amen. Wakhomba idimoni. Amen. Phi esithathweni indleleni bangajongile. Amen. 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 Ngoba into abalinde babe Sunday izamlibazisa. Amen. Wafe